make some more. Hai guys, ketemu lagi sama aku Abia. Nah, sekarang aku mau makan ini. Nah, ini hip habis. Nah, ini tuh Indomie ayam geprek. Ini sekarang aku mau bikin tantangan. Jadi tantangannya itu aku nggak minum 1 menit. Buat gak ya? Soalnya ini kan pedas. Dimasakin dulu ya sama mamiku. Nah, ini guys sudah jadi, kita makan. Guys, aku gagal guys, aku gak kuat guys, aku minum dulu ya.